chairde, fáilte romhaibh anseo go dtí an Spidéal, Raidió na Gaeltachta. Muid anseo ag féachaint amach ar Chuan na Gaillimhe. Ceann Mhóirne os ár gcomhair. Tugaim cuireadh dhíbh anois, anocht, bhur scíth a ligean, an lá a chaitheamh díbh. Agus bí linn. D'eagrán eile de Chuan an Cheoil. A chairde, fáilte romhaibh go Cuan an Cheoil. Liom sa stiúideo tá Oisín Mac Diarmada agus tá mé ag ceapadh go n-aithneodh cuid agaibh sa stíl seinnte atá aige Oisín gur as timpeall Chontae Shligigh dó, b'fhéidir? Bhfuil an ceart agam? Ceart agat a Liam. Tá mé chomh sásta bheith anseo sa Chuan agus onóir mór domsa bheith leat inniu. Súil go mór leis an ceol agus an caint. Seo, leanfaidh muid leis an gceol tamaillín. Seo cúpla ríl atá an-chlú agus cáil orthu ó thaobh ceol Coleman, The Morning Dew an chéad cheann agus an dara ceann ná b'fhéidir The Woman of the House. Bean a' Tí. Bean a' Tí. Agus The Temple House Reel. Is dócha, sea, Ríl a' Teampaill, is dócha, b'fhéidir? Is dócha, is dócha, yeah. So, cad, so, saolaíodh thú i gContae an Chláir agus ansin chuaigh sibh go, go Sligeach nuair a bhí tú 11? Sin é, yeah. Yeah. 80, 89. 89, You know, ok. yeah. Agus conas mar a bhí sé sin? Sin é aois leochaileach go maith le bheith ag bogadh ó áit amháin go áit eile. Yeah, is fíor sin. Bhí sé deacair ar feadh tamaillín mar bhí. Cairde nua. Sin é, bhíomar ag cónaí áit an-bheag i gContae an Chláir agus bhí a lán. Comharsain. Comharsana deasa agus ceol álainn, you know, agus ansin chuamar go Sligeach. Ach bhí sé go deas ar leibhéal mar tháinig an, an Fleadh, tháinig Fleadh Cheoil na hÉireann. An bhliain sin? Go baile Shligigh don chéad uair an bhliain sin. So, is tús maith. Sin tús maith. Yeah, gan dabht. Baist. Wow! Yeah, is maith liom é sin. Yeah, bhí sé sort, you know, ní sin mar a raibh an plean ar chor ar bith ach just coincidence ach Yeah. bhí sé go deas mar. Anointed, Oisín, thánn tú, Bhí sé scrite go dtiocfá go Contae Shligigh agus fáiltíodh romhat. B'fhéidir é, yeah. Tá, tá rud, you know, tá fuinneamh iontach just nuair a thagann 100,000 daoine nó you know, 50,000 duine go baile. Tá sé ársa. Ceiliúradh an ceol. Yeah. Yeah. Go tobann níl na foirgnimh chomh mór sin. Níl. Tá na daoine níos mó ná na foirgnimh agus an ceol, yeah. Tá, so tó, agus tógann siad an ceol leo chomh maith, you know, tá, tá ceol ann agus tó, tógann na daoine ceol, tuilleadh ceoil Yeah. leo. Yeah, agus, yeah, go díreach é, ceol na háite agus ansin na scéalta agus an cheoil agus, och, níl aon teora leis. Cím san Afraic, em, A chairde, táimid ar Raidió na Gaeltachta anseo agus táimid i gCuan an Cheoil, i Stiúideo Cuan sa Spidéal. Tá Oisín Mac Diarmada i mo theannta agus táimid ag caint ar chúrsaí an tsaoil agus ceol. Yeah, so san Afraic, em, nuair a chíonn tú na ceoltóirí ansin, bíonn, agus, agus anseo in Éirinn freisin, tá an, níl an aghaidh, níl an aigne ag smaoineamh ar na nótaí, tá na méireanta Tá an, tá an, tá an being ag seimint, nach ea, ar shlí. Tá smaoineamh ag tarlú agus tá, ach, ach tá, nuair a scríobhann tú leis na lámha agus tá, agus nuair a bhíonn iontaoibh ag an duine as an ionspráid agus na lámha, tá sé mar an gcéanna le bheith ag tarrac pictiúr, má tá iontaoibh agat as na súile agus an lámh, ní gá bheith ag smaoineamh agus ceapaim go bhfuil sé sin tábhachtach. Bainim taitneamh féin as na nótaí uaireanta, you know. Mar an chéad, an chéad lá a d'fhoghlaim an, an cheol, you know, d'fhoghlaim na nótaí a léamh sa, sa rang cheoil. Sea. So. Ar scoil ab ea nó taobh amuigh den scoil? No, sa, sa, sa ranganna ceoil Chomhaltais ansin i Contae an Oh Chláir. yeah, oh yeah. Múinteoir darbh ainm Marion McMahon. So an chéad lá a thosaigh an, an rang, you know, bhí na nótaí, an staff notation á mhúineadh aici. So bhí sin suimiúil mar tosaíonn an turas leis na nótaí. So I suppose tá maitheas agus b'fhéidir tá. Tá an dá thaobh ann, yeah. Tá an dá thaobh ann. Yeah, yeah. Agus is deas an rud, you know, na lámhscríbhinní agus. Sea. Na tunes a fhoghlaim ó na nótaí. Yeah. Ach nach bhfuil sé suimiúil, like, dá dtanann tú, like, tá sé, caithfidh tú éalú as na nótaí, fiú amháin. Amanta, yeah. You know, tá mise tar éis cuid de cheol Coleman agus Morrison agus na laochra seo a scríobh amach ach, agus bainim an-taitneamh as iad a léamh sa leabhar ach. Sea. Ní bhainim aon taitneamh as a bheith na tunes sin a chasadh leis na nótaí i mo cheann. Caithfidh tú é a chaitheamh ar leataobh. Sea. Go mbeadh sé beo. Yeah, cinnte. Agus go mbeadh sé ráite ar nós scéil, is dócha. Yeah. Agus an nóta is deise ná an ciúnas. Sin é an nóta is mó atá ann. So má tá ciúnas i do chuid ceoil, tá toirt i do chuid ceoil freisin. Yeah, nuair, nuair a dheireann, nuair a dheireann tú sin, bím ag smaoineamh ar Ben Lennon. Yeah. An fidléir as Liatroim. Sea. A cailleadh cúpla bliain, laoch mór, laoch mór mar, mar, mar phearsanta, mar, mar cheoltóir chomh maith. Sea. Agus bhí an saibhreas. ag Ben, an saibhreas sin ina chuid ceoil, you know, bhí sé, bhí sé an-chiúin, you know, i gcomparáid le a lán de na fidiléirí eile, bhí sé, caithfidh tú, bhí sé á thabhairt isteach an t-am ar fad. Sea. D'fhoghlaim mé é sin freisin mé féin ná gur féidir ciúnas a mhealladh le ciúnas. Níos mó ná ná a bheith ag iarraidh labhairt os cionn duine. Is dócha, yeah. Duine a shú isteach mar sin. Yeah, yeah. Tá mé ag smaoineamh ar, ar, ar tiún álainn. Is saghas ríl, ríl réasúnta mall atá i gceist. Go hálainn, yeah. Ach Paddy Canny's Toast an, an teideal atá air agus tiún a chum Charlie Lennon. Fear an tí anseo, Charlie. Fear an tí, gan dabht, yeah. Sár, sár fhidiléir agus ar an bpianó agus mar chumadóir. Bhí mé ag smaoineamh ar seo mar chas an t-am, b'fhéidir an t-am deireanach a bhí tiún agam le Ben ná an seomra beag ansin sa Central Hotel i Sráid na Cathrach ag Willie Clancy, Scoil Samhraidh Willie Clancy roinnt mhaith blianta ó shin agus chasamar seo Paddy Canny's Toast agus mar is eol duit is iontach an fidiléir é Paddy Canny féin, uncail le Martin Hayes agus yeah bhí bhí bowing iontach suimiúil agus ag ag An raibh? Bhí ag Paddy yeah bhí sé bhí sé suimiúil mar you know bhí sé ag dul sort of i mion circle nó half circle nó rud éigin, you know, ní raibh sé ag dul. Ní raibh sé díreach. Ní raibh sé díreach, no, ní raibh sé díreach. Ní raibh an díreacht sin sa cheol aige, bhí an sort of the roundabouts agus na twists and turns go hálainn aige ina chuid ceoil. So is dócha go bhfuil an tiún seo, you know, you know, tá sé sórt cosúil le le pearsantacht ceoil a bhí ag Paddy Canny féin sa tiún. Agus b'fhéidir má tá rudaí ag dul go deas leis an tiún seo, tá tiún eile a chum fidiléir ó Ghaillimh, Eddie Kelly. Oh yeah, The Lonesome Fiddler a théann réasúnta deas ina dhiaidh. Go hálainn. A chairde, tá muid anseo sa Spidéal, Raidió na Gaeltachta, Cuan an Cheoil, an clár, agus i mo theannta tá Oisín Mac Diarmada agus b'fhéidir go bhfuil, go n-aithníonn sibh ainm Oisín ón ghrúpa Téada. Inis dom faoi Théada agus conas mar, is maith liom an t-ainm, Téada, agus tá, like, tá an-chuid. Phioc Tristan Rosenstock. Fileata, fear fileata. Bhuel, yeah, gan dabht, fear iontach an saibhreas ag an, ag an, ag a bhfear céanna. Ag a athair, gan dabht, agus a mháthair agus an clann go léir, yeah. Laoch. Agus fear mór an cheoil agus agus an Ghaeilge agus yeah, bhí Tristan linn ón tús. Bhuel, tháinig, tháinig an grúpa. amach as albam a rinne mé taifead le Cló Iar-Chonnachta ar thart ar is dócha thart sa 2000, thart ar sin, 2000 agus rinne mé taifead le cláirseoir Mícheál Ó Ruanaigh, Michael Rooney agus fear as Luimneach ar an banjo, Brian Fitzgerald agus bhí cúpla aoi speisialta againn ar an albam, bhí Tristan linn ar an mbodhrán agus. John Blake ar an guitar agus cúpla daoine eile agus sort nuair a tháinig an albam amach you know thosaíomar ag déanamh gigs le chéile agus an Sure. sin tháinig tháinig Téada amach as sin you know ní ní raibh ní raibh Brian agus agus Mícheál linn sa ghrúpa mar bhí siadsan sa san Astráil imithe ar feadh cúpla bliain ach sin sin mar thosaigh thosaigh an an grúpa. Yeah tá muid fós le chéile agus tá muid you know fós ag baint taitneamh as an as an gceol agus cúpla turasanna agus tá muid tá muid ag obair le Gael Linn le le blianta fada anuas chomh maith leis na leis na taifeadtaí. Agus bíonn sibh ag taisteal mórthimpeall an domhain? Bíonn ó am go ham, yeah, bíonn. Tá muid ag dul ag déanamh turasanna i Meiriceá le le b'fhéidir 20 bliain anuas nó mar sin agus bímid, beimid ag dul amach now go Lorient agus Oulu Festival i Finland agus áiteanna sa Bheilg agus áiteanna thar timpeall. So ní ní rud lán-aimsire é, you know, ní grúpa lán, níl muid lán-aimsire ar an mbóthar ach fós tá muid ag déanamh a lán, a lán rudaí, you know, agus is féidir linn a dhéanamh. Agus tá tusa lán-aimsire leis an gceol mar. Tá mé ag déanamh a lán rudaí éagsúla, tá baint sórt ag leis an gceol ach bainim an-suim agus taitneamh as an éagsúlacht atá baint leis an saol gan dabht. Yeah, tá tá gá leis, ceapaim, don duine, nach bhfuil? Agus in Éirinn agus go mór mhór feicim sna Gaeltachtaí, tá daoine ildánach sa tslí sin. Tá Tá daoine sásta gach aon saghas rud a dhéanamh agus gabhann sé sin leis an gceol freisin, go bhfuil taighde, go bhfuil foghlaim, go bhfuil scrí, go bhfuil cur i láthair, go bhfuil cumadóireacht, yeah. Tá, like, I suppose an, d'fhéadfadh an, an téarma like ecosystem a úsáid agus tá, tá, tá an, you know, tá an ecosystem tar éis, tá feabhas iontach tar éis Tá sé ag fás chomh sláintiúil. Tá. Agus tá an óige, tá, tá an oiread sin meas acu ar iad, orthu siúd atá imithe rompu. Tá sé chomh hálainn feiscint agus bhí, le linn muidinne fás suas, like, bhí, bhí daoine, bhí ana-bhaint ag Luas le, leis an gceol agus bhí sé sin thar barr freisin ach, ach bheadh, is dócha go, bíonn, bíonn, bíonn saghas, bíonn daoine scanraithe chuile glúin agus b'fhéidir go raibh, an eagla a bhí ann ag an am sin go raibh gach duine imithe ró-thapaidh agus go mbeadh. Bhí sin le cloisteáil, alright. Go mbeadh an ceol ag dul chomh tapaidh go mbeadh sé ag críochnú faoi cheann 10 soicind. Yeah, yeah. Seo ríl. Tá sé críochnaithe. Go raibh maith agaibh. Yeah, tá an ceart agat agus, you know, rinne Martin Hayes difriúil iontach, you know, ó thaobh an luas, ó thaobh an luas. Yeah, mar is cuimhin liom an chéad uair a chuala mé an chéad taifead a rinne Martin sna nóchaidí agus like bhí, bhí sé, bhí a lán cumhacht ag baint leis, ceol chomh nádúrtha, ceol chomh, you know, nach bhí tapaidh ar chor ar bith le cloisteáil ar an raidió, you know, mar, mar, mar sampla iontach den saghas ceoil agus an saghas rithim a d'fhéadfadh a fháil ag an luas sin. So rinne, rinne sé maitheas iontach mór don, don cheol gan dabht. Sea, nach, nach deas é nuair a sheasann duine eicínt amach go. Tugtar aird don duine sin agus ansin tríd an duine sin tugtar aird ar iad siúd a chuaigh i bhfeidhm air nó uirthi. Agus arís, ecosystem mar a deireann tú. Bhfuil amhrán eile agat? Déarfainn tá. Go hálainn. Um dtaca seo d'imigh uaim rún mo chéile. Ní thiocfaidh sé abhaile go dtabharfadh sé an cuar 'na shaol. Nuair a chífead é ag rith le fuinneamh ró-ard ina chomhair. Agus clúdóidh mé le mil é Jimí mo mhíle stór. Í mo mháthair is m'athair ag bearradh 's ag bruíon liom fhéin. Táim giúbaithe priócaithe ciaptha cráite i mo shaol. Agus taitneamh dhon duine úd a b'fhinne 's do b'álainne is mó a chuaigh sé ar bhord loinge a Jimí mo mhíle stór. Raghadsa cois coille agus caithfead ann an chuid eile de mo shaol. In áit ná beidh éinne ag éisteacht le ceol na n-éan. Faoi bhun na gréine chuirfinn mar as in ann féar go leor ag tabhairt taitnimh dhon duine úd Jimí mo mhíle stór. Tá muid anseo sa Spidéal, mise Liam Ó Maonlaí agus Oisín Mac Diarmada agus muid ag comhrá is ag déanamh ceoil ar Chuan an Cheoil. Inis dom faoi do, faoi do, faoi do chlann mar sin, do mhuintir agus do. Tá, tá deirfiúr agus deartháir amháin agamsa. Bhí an triúr, triúr againn le chéile agus thosaíomar ag casadh ceoil or ag foghlaim ceoil thart ar an am céanna. Ah, go deas. Agus mo thuismitheoirí, is dócha tháinig an suim or an spreagadh chun dul chuig na, na ranganna ceoil ó mo mháthair. Bríd, mar bhí an-suim, tá an-suim fós aici sa cheol ach you know níor chas sí go dtí gur thosaigh muid féin ag casadh so. Ah, go deas. So bhí sí ag foghlaim ag an am chéanna? Bhuel, yeah, just go neamhfhoirmiúlta, yeah. Bhí sí, seans gur thosaigh sí ag foghlaim ar feadh tamaillín bheag nuair a bhí sí óg ach ní raibh mórán. So bhí saghas bunús aici. Bunús agus bhí, I suppose, bhí an suim aici chun ceirníní a cheannach agus a chur ar siúl sa teach. So mar sin bhí, bhí sórt atmaisféar álainn ceolmhar sa teach. Sa teach, yeah. Gan, gan mórán gan ceol a sheinnt í féin ach chuir sí an an cairpéad ansin dúinn, you know, an tapestry, yeah. An cúlra, yeah. Agus cad ab as di? Em, bhuel is is Bleá Cliathach mo mháthair agus mo mo dhaid, Ok. Pól, an bheirt acu, yeah, agus rugadh mé féin i mBleá Cliath Ok. ach bhogamar go dtí Contae an Chláir nuair a bhí mé thart ar 13 bliana 3 bliana d'aois, ok, so dhá bhogadh i d'óige. Sin é, tá sé saghas, saghas casta, yeah. Bhí mo, bhí m'athair sa civil service so bhí cuid mhaith de na decentralisation ag tarlú ag an am sin so thug sé seans dúinne, you know, taisteal áit, áit éigin. So leanamar an cheol ar, ar leibhéal ar aon nós, Clár, Contae an Chláir agus, agus Sligeach agus. Go hálainn. Ar taobh mo mháthair bhí a lán, you know, bhí a lán Gaeilge ag an taobh sin den chlann mar is as Ros Muc mo sheanmháthair, Brenda Ní Mháille agus agus mo sheanathair bhí, bhí iontach an suim aige san sa Ghaeilge ach tháinig seisean as gar, gar le le Port Omna nó Béal Átha na Sluaighe, bhí, bhí sé as Gaillimh chomh maith ach. Bhí an bheirt acu ina cónaí i mBleá Cliath. Ok. Ina shaol, yeah. Em, yeah, is deas liom an oiread Gaeilge atá ag daoine agus, agus iad sásta é a labhairt. Agus ag, ag feabhsú. Atá sé. An t-am, ceapaim, yeah, yeah. Sea, ceapaim féin freisin, yeah. So, sa lucht ceol traidisiúnta ar aon nós, you know, so, Sea. yeah. Agus, agus téann siad chomh deas le chéile. Nuair atá Gaeilge ag duine, tá sé le sonrú sa cheol, ceapaim. Tá, tá. Go mór, is breá liom éisteacht le seinnteoirí na mboscaí anseo i gConamara. Tá, cloiseann tú an Ghaeilge ag teacht tríd agus tá sé chomh saibhir. Tá, tá. Yeah. A mhaighdean rua na rónta a sheachaid i gcroí na bhfear. Tá lasair ár dteampall fónta is tá ré an Bhéarlaí thart. Tá tine an Rí bhean lasanta Tá ár n-aisling ag teacht go saol. Tá aráin na féidireacht á gcasadh go binn ó. Na naoimh is na saoithe i gceol. Bíonn mo chroí chomh handúil téite mar tá fís ár sinsear beo. Sé mo ghuí go gcreidfear iadsan a mhaireas de réir an dlí go bhfeicfear iad i gceart ar thalamh. Is go dtuigfear bun gach brí. Tá tine an ríbhean lasanta, Tá m'aisling ag teacht go saol Tá na féidireacht á gcasadh go binn á chur do bhéal. Wow. Tá muid anseo sa Spidéal, mise Liam Ó Maonlaí agus Oisín Mac Diarmada agus muid ag comhrá is ag déanamh ceoil ar Chuan an Cheoil. An fada is atá Téada le chéile? Breis le 20 bliain. Breis le 20 bliain, yeah. Bhí seachtar againn go dtí go dtí gur cailleadh an laoch mór Séamus Ó Beaglaoich. So bhí Séamus ag canadh linn agus ag casadh linn thart ar yeah breis le 10 bliana nó mar sin. So sin you know pribhléid mór. Pribhléid mór, sea. An-mhór, yeah, yeah. Na blianta sin a chaitheamh leis agus na hamanta sin agus an craic a bhí againn agus agus ansin ag suí ar an stáitse ag ag éisteacht leis an leis an laoch, you know. Sea. Agus bhí craft aige ar an stáitse, nach raibh? Ní raibh cúthail ar bith air No. ar an stáitse. Bhí sé chomh nádúrtha. Yeah. Bhí, yeah, agus bhí, bhí sé in ann connection sin, an nasc a dhéanamh le, le, le gach Le duine. gach, gach duine agus. I ngach tír, you know. Bhí sé, Yeah, yeah. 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 Agus leis an, an, an greann a bhí ann, bhí sé in ann, á, bhí sé in ann aon saghas imní nó, nó buairt a bheadh sa seomra a, a chaitheamh amach go hiomlán. Bhí. Agus é chomh mór. Sin é. Sin é go díreach. Sin é go díreach, yeah. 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 Agus, you know, bhí sé, bhí, you know, bhí sé chomh, bhí an cumhacht aige ar an stáitse, bhí sé ag na, na, na oíche sóisialta chomh maith, just an presence mar a dúirt sé, bhí. Yeah. Má bhí, má, dá mbeadh, má bhí Séamus sa seomra. Yeah. Bheadh oíche iontach, bheadh thar a bheith iontach agat, yeah. Yeah. Bhí sé difriúil, you know. B'in é, b'in é. Bhí sé aige, yeah. A rare, a rare talent, mar a déarfá, yeah, yeah, yeah. Bhfuil, bhfuil aon amhrán nó, nó tunes a thagann chun, chugat nuair a smaoineann tú ar, ar Shéamus? Um, yeah, eh. Chuimín mhallaithe, guímse deacaireacht agus gráin Mhic Dé. Ar an ngasúr úd atá ceangailte go dlúth le do thaobh. Dob iad a dhearbhaigh i láthair Choiste Laoi ár dtriúr fear séan. Is a chuir na Canaries thar na farraigí go dtí sna New South Wales. An té bheadh 'na sheasamh ann nó ag déanamh machnaimh ar ár gcúis dá phlé. Nuair gur sheasaimh siad óna 7 ar maidin go dtí tar éis a 9. Do chrith an talamh fúinn le linn na leabhartha bheith á dtabhairt sa mbréag. Má dhreigheann an t-anam bocht nó tá sé damanta más fíor dhon chlé. A Mhaighdean Bheannaithe 's a Rí na bhFlaitheas gheal, tabhair fuascailt orainn araon. Is ar an mbanaltra atá sa bhaile againn go dúch na naomh le linn an Aifrinn ó bígí ag agallamh Is ag guí chun Dé. Ar na Canaries a thabhairt abhaile dhúinn ós na New South Wales. Máthair bí ag gluaiseacht Gan scíth gan stad gan fuaradh. Tá an oíche gairid teorainn is beidh mé araon faoi shiúl. Mar a bhfaighidh muid radharc ar a chuanta, ceol aoibhneas a bhailte móra. Is a Rí nach raibh ar an bhfánaí d'éirigh an oíche ón oileán. Táimse lán de náire. Gach beart dá ndearna, mar gur buachaill óg corrach mé is a d'imigh uaim mo dhream. Ní beo mé mí nó ráithe mar a bhfaighidh mé póg is grá uait agus fáilte chaoin ó do chairde A iníon an oíche ón oileán. Do bhíos-sa lá breá aerach i mo shuí faoi bhun na tSléibhe. Bhí an lann dubh is an chéirseach ag seinm os ár gcionn. Ba dheas scríobhainn véarsa. Is níos deise fós a labharfainn dá dtola fhéinig Dh'éinín an oíche ón oileán. Oisín Mac Diarmada, go raibh míle maith agat a bheith anseo, really tá tá sé iontach aithne a chur ort. Agus agus leat féin, iontach, iontach. Iontach an pribhléid go bhfuilimid in ann a bheith anseo suite go compordach i bhfothain agus. Agus muid anseo i stiúideo Cuan, Cuan an Cheoil, Raidió na Gaeltachta ag craoladh ar ardmhinicíocht agus em inis dom Oisín, cad é an chéad uair b'fhéidir a raibh tú ar stáitse? An raibh tú ag iomaíocht? An raibh, an raibh, mar, raibh sé sin mar chuid de do shaol, bheith ag iomaíocht? Bhí, bhí, ó bhí mé réasúnta óg, yeah. B'fhéidir ag an am sin ní raibh an oiread sin ceolchoirmeacha agus you know ócáidí chun seinnt d'éisteoirí agus mar sin de. So bhí na comórtaisí, rinne sé maitheas dom ó thaobh an cleachtadh agus rudaí a ullmhú agus mar tá a lán distractions thart nuair a bhíonn tú óg. Ó, A lán rudaí eile a d'fhéadfadh a bheith ag pleidhcíocht le. Cén saghas óige? Ó tá. So nuair a bhíonn comórtas ag teacht, bhuel, you know, bíonn tú dírithe isteach ar rud éigin agus ansin, you know, bíonn, I suppose, bíonn. Iontach an rud é don duine. Yeah, má thaitníonn tú, má tá tú réasúnta sásta, bhuel ní thaitníonn sé le éinne i ndáiríre ach má tá tú in ann sort of, you know, deal, you know, má tá tú réasúnta sásta agus muna bhfuil tú ró-neirbhíseach, tá sé, you know, is, is. Bhuel, tá sé go maith rud a chur, rud a dhéanamh chomh maith agus is féidir leat é a dhéanamh. Bhuel, sin é, sin é, yeah. Agus má tá rud a mheallann tú len é sin a dhéanamh, cén dochar é? Tá, tá, tá an dá thaobh den chomhrá ann, cinnte nach bhfuil, ach. Gan dabht, yeah. Mé féin chomh maith, thaitin sé liom a bheith ag iomaíocht, ach an, an t-aon fáth gur thaitin sé liom a bheith ag iomaíocht ná go, gur thug sé stáitse dom. Sin é. You know, gur thug sé áit dom go rabhas in ann a bheith mé, go rabhas in ann mé féin a chur trasna. Yeah, yeah. Agus mar bhíos cúthaileach, b'in é an áit gur, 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 go raibh cead agam a bheith. Tuigim, tuigim, yeah, yeah. Agus casadh le haghaidh ceoltóirí eile níos sinsire agus, you know, b'fhéidir beagán feedback a fháil nó rud éigin, bhí sin tábhachtach. Tá sé sin an-ársa freisin, nach? Tá. Tá sé níos sine ná na foirgnimh arís. Tá. Seanchas agus an tionól sin, abair, luaigh tú an Fleadh agus gur na mílte duine tagtha go dtí an baile sin agus. Tá muid anseo sa Spidéal, Liam Ó Maonlaí anseo ar Raidió na Gaeltachta, Stiúideo Cuan agus muid ag éisteacht le Cuan an Cheoil. Oisín, bhí muid ag caint, nó bhí muid in aon seomra amháin le chéile ag socraid Mhichíl Uí Eidhin, go ndéana Dia trócaire air. Bhí, bhí cúpla bliain ó shin, fear, fear iontach, bhí cónaí air anseo sa Spidéal agus fear a rinne, rinne rudaí, you know, a lán, lán obair ar feadh oideachas cheoil sa tír seo agus yeah, bhí aithne agam ar, ar Mhícheál, ard, ardfhear. Sea, bhí an-mheas air. Is cuimhin liom, bhí, bhí tú ag rá an, an lá sin, bhí tú ag caint faoi, faoi an tionchar a bhí ar na, na leabhair ceoil a chuir sé amach, a d'eisigh sé, agus na hamhráin a scaipeadh thart timpeall. Ó yeah, bhí, bhí na leabhair sin thar barr ar fad. Ach, ach tá, bhí, tá, tá rud ar bun anois, Scrúduithe ceoil, ab ea? Tá, yeah. Rud, rud a bhí an-bhainte ag, ag Mícheál leis thart ar, is dócha, 20 bliain ó shin nó mar sin, scrúdú ceoil agus bhí sé ag obair le Comhaltas Ceoltóirí Éireann leis sin agus tá mé ag obair sa jab sin na laethanta seo so is córas, córas scrúduithe ceoil atá againn don cheol traidisiúnta agus. Dos na hollscoileanna, ab ea? Nó tá sé dírithe ar na, I suppose, tá sé dírithe ar na daoine atá ag foghlaim ceoil, so tosnaíonn daoine b'fhéidir sa chéad bhliain atá siad ag foghlaim, so thart ar 5 nó 6 bliana d'aois agus tá sé cosúil leis an córas scrúdaithe ceoil atá baint aige leis an ceol clasaiceach le blianta fada anuas. Ach níl sé chomh scanrúil. Níl, ar chor ar bith. Is sórt tacaíocht, bhuel, tacaíocht don cheoltóir óg, tacaíocht do na múinteoirí agus just. Fócas. Fócas, ceart agat, ceart agat. Agus sórt, b'fhéidir, ag tabhairt seans dó. you know, an ceol a fhoghlaim ar an réimse leathan den cheol a fhoghlaim. A aigne a chur isteach ann, b'fhéidir, písín. Sin é. Ní amháin na tunes ach an comhthéacs agus cuid de na skills eile a bhaint leis. Go deas, go deas. An pictiúr mór. Sin é. Mar a déarfá. Bhfuil, bhfuil cúpla port eile agat, b'fhéidir, go, gur mhaith leat seinnt dúinn? Yeah, chuala mé an, an cornphíopa seo ó, ar, ar albam a rinne Mícheál Ó hEidhin taifead air le Charlie anseo agus is, is cornphíopa a chum Charlie é an tiún seo agus Ceapaim gur an t-ainm atá air ná Cornphíopa Bóthar na Trá. So ceol, tiún áitiúil. Yeah. Bainfimid triail as agus b'fhéidir port ina dhiaidh Pay the Piper. Oisín Mac Diarmada, go raibh míle maith agat. Bhfuil, bhfuil ceann eile agat gur mhaith leat cúpla dreas, dreas eile ceoil? Cinnte, cinnte. B'fhéidir go rachaidh mé ar ais go, go cuid de na tunes le, le tune a bhaineann le Michael Coleman. Seo ríl darb ainm Molloy's Favourite. Agus ina dhiaidh tiún a chum an cumadóir Ed Reavy, fear as Contae an Chabháin a bhí lonnaithe i Philadelphia. So seo In Memory of Coleman, tiún a chum sé do Michael Coleman. Oisín Mac Diarmada, go raibh maith agat, go raibh míle maith agat a bheith anseo liom i mo theannta. Just go hálainn suí leat agus do chuid tuairimí a chloisint, do chuid ceoil a chloisint agus do scéal a chloisint. A chairde, tá muid anseo sa Spidéal agus tá muid ag fágaint slán libh anois ó Raidió na Gaeltachta agus ó Chuan an Cheoil go dtí an am seo arís an tseachtain seo chugainn. Go n-éirí libh agus bígí ag ceol agus bígí cineálta le chéile.